Prezensa bandeira Partidu Libertasaun Populár, PLP, iha fatin kampaña halo Jenerál Lere sente kedas Taur Matan Ruak nia domin. Tenente Jenerál Reformadu Tito da Costa Cristóvão, Lere Anan Timur, hateten ba Ainaruan sira iha nia intervensaun bainhira halo kampaña iha munisípiu Ainaro, sesta-feira, loron 11, fulan Marsu tinan 2022. Maun Taur, tanba prezensa nia bandeira nia hadomi ha'u, ha'u mós hadomi nia. Ami na'in-rua sei bá hamutuk, ho ita-nia avó, ita-nia maun boot Xanana. Lori nasaun ida-ne'e ba oin. Nasaun ida-ne'e la'ós ema ida ninia. Fretilin la'ós ema ida ninia. Fretilin povu maubere ninia. Ha'u mak Fretilin, ó mak Fretilin, ita mak Fretilin. Fretilin mak povu. Tanba ida-ne'e maka, tanba ida, husi maun Luo, Marila hamutuk ba, ami na'in-tolu, mai sei laran ami sei na'in-tolu, ami sei hamutuk. Tanba ida-ne'e maka, maluk sira labele lalika laran taridu. Ba oin nafatin, kandidata, vota ba imi-nia kandidatu ne'ebé ke imi hadomi, maka Lere Anan Timur. Nia mós dehan, Lú-Olo bele hamutuk ho Mari Alkatiri, maibé wainhira eleitu sai Prezidente da Repúblika, Jenerál Lere Anan Timur sei hamutuk ho Taur Matan Ruak no Xanana Gusmão, hodi dezenvolve rai doben Timor-Leste, no hadi'a povu nia moris. Husi munisípiu Ainaro, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.